Биһиги өлүчөйдөр суон сурахтаах, суола эбе эми биир соргулаах оҕолоро буолабыт. Уруу хаан аймахтарын, учуордарын утума, кяхтибекке сайдарын керехилэ тумнума, силис мутуктардыһар сиэдэрэй өтөхтөөхпүт, аймахтаһар ытыктаһар айылҕаттан төлкөлөөхпүт. Киэн тутта истинник ахтабыт саныыбыт ия аҕа уухун киэнлик тэниппит биһиги герой иелер битин. Аргунова Христина Прокопьевна. Христина Прокопьевна 1904 сыллааққа маарук сирилер көлсирин көрбүтэ. Биирге төрөбүттер үһүүрэллетэ. Агалара Мачита Прокопий Яковлевич 1904 сыллааққа Ленинградской фронтна сери толоонугор өлөн үс оҕо иелерин дайаны кытары эрте тулааяк каалан сери аас туор кемнеригер котонно сирүлетигер тутууга үлэлээн аяктарын ииттиммиттере. Кристина Убая Николай Прокопьевич Мачитов диэн улахан ааттанан өлөчөй биир ытыктанар история чуталанан үөрэгъри эйгетигер уһуннук үтүү собастаахтык үлэлээбит киһи буолар. Эдьиийэ өрүүнэ старостын ылдьаа диэн киһиэхэ эргэ тахсан тикси булунугар олохсуйбута. Кыра кыз Кристина 1962 сыллааққа Аргунов Василий Васильевичтын ыал буолан уон оҕону төрөтөн герой ия аатын 1992 сыллааққа ылбыта. Оҕолорун көрөрүн иидерин таһанан даяарханна уһуннук үлэлээбитэ. Христина Прокопьевна дьиэ хаһаайкытын быһыытынан олус ыраас, өрүү сууя сото сылдьар иделээҕэ, майгытынан олус сытыыры сымнағас, бүгүрү үлэһит, холку сэмэй, олус килбик мичээрдээҕэ. Аргыйды кууһан ылара өрүү харахпытыгар көстөр, сүрэхпитигер иҥэн хаалбыт диэн оҕолоро олус истенник иелерин ахталлар, саныыллар. Кристина Прокопьевна төрөппүт оҕолоро бары ноннуо атахтарыгар туран үлэһит, ыал буолан бэйэлэрэ ие аҕа эбээ эһээ буолан олороллор. Тихонова Лидия Поликарповна. Ийэм барахса. Мин Тихоновтар дьиэ кэргэҥҥэ 6 соҕунна төрөөбүтүм. Минин нибинэ 2 уол кырардахтарына өлбүттэр. Мин иебин кытар кырардахбиттен күндүтүк саныырын турдан хаккан курдук буолара. Кини 12 оҕону ииден булан талан барыбытын сүһүөхпүтүгэр туруурбутугар махталбыт муҥура суох. Дьону кытары эйэҕас сылыана дьоҥҥо сэргэҕэ ытыктанар киһэтэ. Үйэтин тухары хотомму үлэлээн бүтэһигэр дылы хотомму харбылынан үлэлээбитэ. Онны биирдэ үлэлии сылдьан балтыгын туйаарыны доҕор оҥостон илдьэ кыһыны быһа хаһааммыт халбаһыытын мин бэһис 6 класс болуом барытын киирэ тахса киинаҕа барарбат тосту тутан сиин кэбиспиттин өйдүүбүн. Ону билэн хата таһыллыбакка буолуохтааҕын курдук аһардан туоракка киирэн аҕайах конук хаалбытыгар атыылаһан тахсыбыта. Мин иебэр аһаҕас этим, ол иһин туох кыһалхабын хомолтобун барытын тэҥҥэ үллэстерим. Кини этэрэ хаһан да сымыйалаама диэн, ол миэхэ билиҥҥэ дылы хаалбын, оҕолорбун сиэннэрбин оннукка үөретебин. 1990 сыллааққа үөрэхпин бүтэрэн керген ылан өлөчөйгө уруу деринер, муомаҕа келербер, уу чугаһа, уруурааҕа ортук диэн алҕаабытын билиҥҥэ дылы өлбөр хаалбын. Түмүкпер биһиги иебит сэмэй олоҕо олорон ааспытынан киэн тутта саныыбын, кини элбэх оҕолоох, элбэх ыччаттарда, кэрэ киһибит аата үөлэргэ ааттана туруuга. Уола дьөгүөр Тихонов, дьөгүөрүс. Кособэм Соловьева Дарья Давыдовна мэйэ хаалас бастыга холкуматыгар 1934 сыллааққа Ахтамий 6 күнүгэр 7 соҕуна күн сирин көрбүтэ. Агата Соловьев Давыд Дмитриевич иэтэ Федора Васильевна Селинини кини үс саастааҕар аға төлөн хаалар. Аға дөйдө сериэтэ саҕаланан сот куран кэмнерге иеллere 1946 сыллааққа күн сириттен барар. Антон Каракыз Дарья төгөрүк кулайа каалам тейтээх каларор эдьиэ маайа бэйтигэр ийтэлэр. Кособэбин сакалы дайа диллere. 1905 сыллааққа Дегнеров Анатолий Прокопьевичке кэркен тахсыбыт. Бу кэмиңe Кос эһэм Чапаев аатына кол коскөр сылларга тарахтарыһынан үрэлээбитэ.
1956 сыллаққа бастықы қоларын оғыламыздар. Қосы бәм иетін атынан Федора ден сүріқтәбіті. Әзір ел кәтәк қағайыстывалынан саңа жет өттен бір бәтчілері 1906 сыллаққа сәтті оғыны түріппітін ондай иппітін ехін ие албан аты үхіс істепеннәк орденінен нағарадылыныр. Антын 1907 сыллаққа ақсыз оғытын ехін ие албан аты 2 істепеннәк орденінен нағарадылыныр. Қос әбәм әлбәқ оғылақпын дебеккері Байкалов арнан совхоз көптейдіғ отделениетігер рабочай табыты. Ондан 1906 сыллаққа үрічейдіғі көміртіс қолытығыр түйінген әңкәнін үлеләбіті. 1907 сыллаққа СССР Верховный Советін Президиумын ұқағынан 5 айын ағыз күнігер 10 оғыны түріппітін ехін матері героиня бачоттақ аты еңерілер барыта 11 оғылынан ұлақан ел иеті болбыта. Нук оларын үлелән қамсан қос бәм үшіге үлетін ехін ұлбыз әлбәк грамоталары тоғылыр. Бұ кәмінге коммунистическі үлі ударнегі болан үліға келбейінен ехін мәтелінен ғарадылымыда. 1907-15 сыллаққа Москваға баран путевканын басынқы бұстық қатығар кіттіні ұлпыта. 1997 сыллаққа тақсығыт матері Героиня Республикасы Хайку де большая семья кенеге 2 стомығыр қос бәм олығын туғынан келіпті. Кенесі дәрі сыннағыз кемі дағына қоғағына саңар бәттіге майқалақыды. Оғылырын кехені бастырға үлет үлтеу жын күні епті. Оғылыры Федора, Дария, Зоя, Анатолий, Прокопий, Давид, Александр, Февралина, Сартана, Розалия, Аграфена. Билеген бары яллар бәйлері әбә әе болын олырылыр. Қос әбәм Дариян Давидовна үрбә әтті сеннәқ, отыл 5 қос сеннәқ, 1 қос сеннәқ. Мен қосы бәбін дайыны көрбәтір, бүн дағаны әбәм кәпсерінің олыс істінлік сәндігін өнікен тұттығын. Ақтығын сүрейді қос сені Иванна. 11 оғыны төрөтөн герой ия атын сүппүдө. Иетин туһунан үле ветерана, гражданская доблесть беле қағайката, улахан кыға Дарья Николаевна Филиппова маннык ақтар. Биһиги иебит ологун устата, биипте да быыр устан олорботох киһи. Туттуулаах, каптыылаах үлэһит бөҕө эте. Колхозка ыынник сыттаарыта сайын оҕуруокка үлэлиире. 1906 сыллааққа өлөчөйгө саңа детсаат ахыллыбытыгар нянишканнан киирен пенсияға тахсыр дылы үлэлээбите. Пенсияға тахсан да баран банникка маҕамын котельныйгар үлэлиирете. Ийем жүһүннүүн красыабай сырдык ырас киһи эте. Биһиги биирде да киптээх таҥаһа кэппитбитин өйдөөбөппүн. Үөрэнэн кэллэхпитине сып-сылаас дьиэ, алаадьы, соркой буспут мимниге сыта, келере умнуллубат түген. Отоннута диэн чугас эргин тәңнэһэр киһитэ суох буолара, аҕабыт сылгыһыт буолан хамнастаах эте, премияны да ылар эте. Тыа ыалын сиэринэн сүүһү иителлэре атын дохуот суох кемигер ийем харчыны сатаан туттан аттарар буолан оҕолоругар келин сиэннэригер олус улахан кере бөлэхтери оҥорор этилер. Бу барыта биһиги иебит кераҕа үтүөҕа тардыһыта күүстээҕин көрдөрөр. Ураты көрүүлээх буолан оҕолорун барытын тугу даҕаны керейбэкке туран үөрэхтээх үлэһит дьон оҥорор. Иебит, эбээбит Матрёна Фёдоровна 1933 сыллааққа 90 ый маңнайгы күнүгер меҥэ хаҥалы сулуһун алтан нэһилиэгер Платоновтар диэн жадаңы ыалга ахсыс оҕоннун төрөөбүтэ. 1904 сыллааққа улахан суд жыл келен иелээх аҕатын кытта 2 оҕо өлбүттэрэ. Онон агыс сааһыттан тулаайа хаалан колхозка сайынын окко кыһынын котоҥҥо үлэлээн аягын булунара. Отчутоогу кемҥе тулаайа оҕо үөрэнэре ыарахан буолан түөт кылааһынан үөрэнэн бүппүтэ. Каптагай нэһилиэгер арыллыбыт жаддуоҥҥа балтын кытта ыыппыттара. Онно 2 сыл кериите иитиллэллэр, онтон нам улуухун камагаттатыгар арыллыбыт жаддуоҥҥа ыыталлар. 14 сааһыгар дойдутугар эргиллен келен колхозка даяркалыыр субан сүүһү көрөр, тутуу бригадетигер үлэлиир. 1905 сыллааққа биир дойдулаагар Билюкин Роман Поликарпович диэн уолга керген тахсыбыта. Иелээх аҕабыт үлэһит ураты сэмэй майгылаахтар, олорбуттарын усталаах туоратыгар кинилер дьиэлэригер ил эйэ, таптал, хардарыта ытыктаһыы уя туппут ыаллара. 13 оҕолоох элбэх сиэннээх, хос сиэннэрдээх ытык ыал буолаллар. Бэйэлэрэ төрөппүт 13 оҕолорун таһанан Матрёна Фёдоровна кыра саастыргар тулаайа хаалбы бииргэ төрөөбүт балтын 6 отун көрөн истен улаатыннарбыта. Иебитигер 1971 сыллааққа СССР Верховный Советын Президиумын ыяағынан Герой ие үрдүк ата иңериллибите.
күн бүгүн улахан жиек эрген ытык кихите далбар хотуна ийебит, эбээбит, кос эбээбит агуган сетте сааһыгар үктенен олорон оголоругар сиэннеригер күүс көмө, өйөбүл, сүбэ ама буалар.